Expecta curva ratatui expecta. Ratatui curva ratatui veni. Veni. Qui a nescio quomodo mordo coquere. Expecta. Nolo nocere tibi. Deus te defenda. Ubi es curva? Oic es curva iterum. Tantum cauda non latet. Dabo uvinum mordo. Vinum abeo. Vis vinum. Vide. Sume vinum bonum. Curva ratatui. Putabam nos esse amicos curva. Gonna coc cum KURWYBRWO taxi. Uago tru amicum volui, tai PSIEPIERDOLONIP.